Nan dam cio hna maw? Thong 26 July ni 8 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan i sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawl ka si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Hakha khuapi pawngkam ah zan suimilam 7 in zinglei suimilam 6 tiang ahohmanh chuahvah lo dingin CDF Hakha nih an thanh. Chinram Hakha khuapi chung le khuate lei ah hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap pawl le non-CDM pawl cu mizapi thuam in an lutchuak ngai caah zan suimilam 7 in zinglei suimilam 6 tiang ahohmanh chuahvah lo ding a si lai tiah Chinram cozah chungtel Chinland Defense Force Hakha nih July ni 6 zan ah mizapi sin ah theihternak an tuah. Dawtmi nulepa u le nau hna, tulio kan dirhmun ah ralhrang le non-CDM pawl cu mizapi thuam in Hakha khuachung le khuate lei ah an luhchuah ngai caah hmunsang le khuachung ah siseh, lampi le kiangkap ah siseh, nan hngalh bal lomi mithar nan hmuh hna ahcun a rannak in ṭuanvo ngeitu hna sinah thawngthanh colh ding a si lai. Thawngthanhnak dan kan chuah hlan lo July ni 7, 2026 ni thawk in zanlei suimilam 7 in zinglei 6 tiang Hakha khuapi ah ahohmanh i chawva lo ding a si lai tiah Chinland Defense Force Hakha nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Mindat ah SSPC ralkap nih bomb an thlak ṭhan i hliamtuarmi le innlo rawkmi a um. Chinram thlanglei Mindat khuapi chung hmun pakhat le Mindat peng sangto pahnih hmunram chung i a ummi khua pawl ah July ni 6 zan suimilam 10 hrawng ah khan SSPC ralkap nih cunglei bomb pawl an thlak ruangah tualchung mi cheukhat nih hliamhma an tuar i umnak inn tam ngai zong a rawk kong tualchung mi nih an chim. Mindat peng tualchung mi pakhat nih cun zan suimilam 10 hrawng ah Tada-u vanralkap sakhan in a kaimi SSPC ralkap jet fighter pakhat nih Mindat khuapi chungah bomb a nganmi pahnih an thlak i cu hnu zan suimilam 10 le 14 hrawng zongah Mindat peng circle pahnih hmunram chung i a ummi khua pawl ah cunglei in bomb pawl an thlak ṭhan ruangah tualchung mi nu pakhat nih hliamhma a tuar i inn pahra leng a rawk tiin kan theih. Atu nakin hliamhma tuarmi le innlo rawkmi a tam deuh khomi zong a si tiah Chinworld ah a chim. Chinram thlanglei Mindat le Kanpetlet peng chungah SSPC ralkap thazaang a thong leng nih pehzulh in rallam an sial caah kaphnih kar kahdohnak pehzulh in a fak i SSPC ralkap za leng an thi cang. Cu pinah SSPC ralkap za leng nih hliamhma an tuar i hriamnam tam ngai zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh caah SSPC ralkap nih duhpaoh in cunglei kahdohnak zong nifatin tein an tuah chih ruangah tualchung mi nunnak liammi le hliamhma tuarmi le innlo rawkmi zong a um tiah Chin Brotherhood chungtel CPU CPA nih an thanh. CDF Hakha sakhan pakhat ah SSPC ralkap nih jet fighter pahnih le Whitehall vanlawng in bomb an thlak ṭhan. Chinram Hakha peng chung i a ummi CDF Hakha sakhan pakhat ah SSPC ralkap nih jet fighter pahnih le Whitehall vanlawng in pawng 5 deuh in bomb tam ngai an thlak ṭhan tiah theih a si. July ni 6 chun suimilam 1 hrawng ah CDF Hakha humhak nih Kawlram chung i a ummi Lunghnam khuapawng sakhan ah SSPC ralkap nih jet fighter pahnih in pawng 5 bomb lungli an thlak i Control vanlawng in bomb tam ngai an thlak tiah CDF Hakha president nih a chim. Chun suimilam 1 hrawng ah khan kan sakhan pakhat ah vanlawng in bomb an thlak ṭhan. Jet fighter pahnih nih pawng 5 bomb lungli control vanlawng in bomb aa phirmi tam ngai a thlak ṭhan. kum 76 tiang cu kan ral khawh i cu pin cu kan ral kho ti lo. A zate in kan sakhan chungah an thlak khawh nain nunnak liammi le hliamhma tuarmi kan um hraw lo. Inn tlawmpal tu cu a rawk tiah CDF Hakha President nih Khnongtum ah a chim. A luancia June ni 26 zan suimilam 10 hrawng zongah khan CDF Hakha Battalion pakhat sakhan le Battalion pali i Buikeih zung ah SSPC ralkap nih vanlawng in bomb pawl an thlak ruangah Battalion pakhat in ralkap pali le Battalion pali in ralkap pakhat tiin minung panga an nunnak a liam. SSPC ralkap kuttang Chinram cozah zung hrambunhnak Hakha khuapi cu SSPC ralkap nih an uk khawh nain Hakha khuapi pawngkam le a peng chung cu Chinram cozah sungtel CDF Hakha nih an humhak khawh tiah kan theih. CDF Tonzang ralhrial pawl sii-ai le eidin tirawl zuaral in bawmhchanh an herh. Chinram Tonzang khuapi le Tonzang peng khuate pawl in tualchung mi a thong leng cu innlo chuahtak in ral an hrialnak a thla leng a si cang i ralhrial tualchung mi hna cu sii-ai le zingzan eidin ding tirawl pawl zuaral in bawmhchanh an herh kong Tonzang peng mizapi ukhruaitu phu nih nizan July ni 7 ah an chim. May thla thawk ah khan Tonzang khuapi a pawngkam i a ummi khua pawl le Tonzang khuapi nichuahlei hmun i a ummi Kale, Tamu-kar, Khampat peng khuate pawl in tualchung mi hna cu ral an hrial i sii-ai le zingzan eidin ding tirawl pawl zuaral in bawmchan an herh tiah theih a si. Tonzang khuapi le Tonzang khuapi pawngkam i a ummi khua pawl in tualchung mi hna cu pehzulh in ral an hrial hna i atu hi an harsa ngai cang. Atu bantuk in ralhrang in aa dawrmi tualchung mi hna cu eidin tirawl, sii-ai le tarpaulin pawl zuaral in bawmchan an herh caah nan kut nan samh cionak lai theihternak tuah ka duh ko hna tiah Tonzang peng mizapi ukhruaitu phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khnongtum ah a chim. Tonzang khuapi, Naksang, Lungtak le Khamzang khuato in khua 30 hrawng in tualchung mi 1700 leng cu a himnak hmun kawl in ral an hrial hna i atu kan langhtermi cazin nakin ralhrialmi an tam deuh kho tiah Tonzang peng mizapi ukhruaitu phu nih cun an chim. Tonzang khuapi cu CDF Tonzang to in Chinram cozah ralkap ṭangṭi phu hna nih a liamcia 2024 kum May thla ah khan kahdoh in an rak lak i CDF Tonzang nih zatlang hruainak zong ṭha tein an kalpi cuahmah lio kum hnih leng a rauh hnu 2026 kum May ni 19 ah khan SSPC ralkap le an kuttang ZRA EC fonh nih an lak khawh ṭhan. SSPC ralkap le an kuttang ZRA EC fonh nih Tonzang khuapi an uk ṭhan tu zarhpi hrawng aa rauh ah Tonzang khuapi le Tonzang peng tualchung mi hna cu mah le umnak hmun cio ah nan kir ṭhan kho cang tiah ZRA EC nih an thanh ko nain tualchung mi tlawmpal lawng an kir i CDM a tuahmi chungkhar hna, CDF a dirkamhtu hna le ZRA EC a cohlang lomi hna cu an kir ngam rih hna lo i pehzulh in ral an hrial hna tiah theih a si. KIA ralkap pakhat nih tualchung mi pahnih meithal in a kah thah hna i amah le mah zong aa that ve. Kachin ramkulh Mawngin pengkomh Wokha Indochi lampi cung i a ummi Nyaungṭhaung Gate a hngaktu Kachin ralkap KIA chungtel pakhat nih July ni 6 zan suimilam 12 hrawng ah zu a rit buin duh paoh in meithal a kah ruangah tualchung mi pa pakhat le nu pakhat tiin minung pahnih an nunnak a liam i cu hnu ah amah le mah zong a nunnak aa lak ve kong tualchung mi nih nizan July ni 7 ah an chim. Cuka gate a hngaktu KIA ralkap pawl cu Barani rawldawr i beer an din lioah motorcycle in a kal liomi mino pakhat an kham i rithaisii WY rim na nam tiin an kham hnuah an velh. Khuabawipa nih zantlai hnuah buaibai lo dingin a rak chimh hna i nangmah cu mi zeidah na si tiin kut an thlak ve. Cu lio ahcun Minthun Ṭaung an timi KIA ralkap pakhat nih duhpaoh in a meithal a puah ruangah Daw Cho Cho U cu hmakhatte ah a nunnak a liam. Cun KIO nih rian an khinhmi khuabawi Ko Aing Hawng cu hliamhma fak ngai in a tuar i nizan July ni 7 zing ah khan a hliamhma tuar kho ti loin a nunnak a liam ve. Cu pinah nu pakhat le pa pahnih tiin an dihlak fonh minung pathum nih hliamhma an tuar. Cu hnuah duhpaoh in meithal zun 13 tiang a puah i lainawngtu KIA ralkap Min Htun La Ṭaung cu amah le mah meithal in aa kap ve i a thi ve. Cu bantuk thil a chuah le cangka in tualchungmi cu thinphang thlalau in an um hna i a thimi hna ruak zong tuamhlawm loin an zaam hna, tiah tualchungmi cheukhat nih KPM News Agency ah an chim. A luancia June ni 29 zongah khan Hpakan peng Khuaping khua ah KIO KIA penguk bawi Sai Aung Naing cu amah chungkhat naihniam a simi hna pa pathum nih an thah i tidil chungah an ruak an hlonh. Lainawngtu minung pathum chungah pahnih cu KIO KIA nih an tlaih khawh colh hna i a zaammi pa pakhat tu cu amah tein hri in aa awk that tiah Kachin hrambunh thawngzamhnak nih an thanhmi in theih a si. Mandalay khuapi ah inn pakhat a kaang i aa hrengmi tarpa le tarnu nuva hna pahnih cu tualchungmi pakhat nih a chanchuah hna. Mandalay ramṭhen Mandalay khuapi ah thilri chiahnak inn pakhat a kaang i a hngaktu aa hrengmi tarpa le tarnu nuva hna pahnih cu tualchungmi pa pakhat nih a luhhnawh hna i a chanchuah khawh hna kong Mandalay thonglaknak hrampi nih nizan July ni 7 ah an thanh. July ni 6 zinglei suimilam 8 hrawng ah Mandalay khuapi Chiamyatasi peng 101 A le 67 A lampi aa tonnak pawng i a ummi thilri chiahnak inn pakhat a kaang tiah theih a si. A kaangmi thilri chiahnak inn a hngaktu nuva hna pahnih hi tarpa le tarnu an si. Meikangh hram aa thawkka lawng a si rih caah meithat mawṭaw pawl zong an rak phan rih lo. Mei a kangh cuahmah lio ahcun a chung i aa hrengmi tarpa le tarnu nuva hna pahnih cu liangba rangmi aa eihmi pa pakhat nih zei bantuk i venhimnak hmanh i ken loin a kaangmi inn chungah cun a va luhhnawh hna i a chanchuah hna. Tarnu a chanchuah hmasa i tarpa a umnak hmun a hal hnuah a kaang cuahmahmi inn chungah cun a va lut ṭhan i meikanghnak hliamhma a tuarmi tarpa a pasal zong a va chanchuah khawh tiah Mandalay thonglaknak hrampi nih an chim. Meikanghnak hliamhma tuarmi kum 64 upa U Tin Htun le a nupi cu Mandalay khuapi i a ummi sizungpi ah thlopbul cuahmah an si i zei bantuk i venhimnak hmanh i ken loin tarpa le tarnu nuva hna pahnih a chanchuahtu pa cu tualchungmi nih an conglawmh ngaingai tiah kan theih. SSPC ralkap le Pyusawṭhi pawl sinah rithaisii zuar dingmi phurtu pahnih PDF nih an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Kambalu peng chungah SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl sinah rithaisii zuar dingmi a phurtu minung pahnih cu tualchung hriamtlai phu nih an tlaih hna kong Kambalu peng mizapi ukhruaitu phu nih nizan July ni 7 ah an thanh. Kambalu peng mizapi ukhruaitu phu nih a hlankan in thawngpang kan theih caah July ni 2 le ni 5 ah khan kan humhakmi hmuram chungah chekhlatnak kan tuah i SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl sinah rithaisii zuar dingmi a phurtu minung pahnih cu atu bantuk in kan tlaih hna hi a si. A voikhatnak i kan tlaihmi pa cu rithaisii tlang 1970 le tette pawl he kan tlaih i a voihnihnak kan tlaihmi pa cu rithaisii tlang 170 le tette pawl he kan tlaih ve hi a si. Rithaisii pawl he kan tlaihmi hna pahnih nih hin an phurmi rithaisii pawl cu Ayeyarwady tiva nichuahlei hmun in an rak luhpimi a si i Kanbalu peng Ṭhankong khua ah umhmun khuarmi SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl sinah zuar an timhmi a si kong chekhlatnak kan tuah hna lioah anmah tein an sual an i phuan. Atu cu an pahnih ning tein thong kan thlak hna i phungning tein dantatnak pek hna dingah pehzulh in chekhlatnak kan tuah cuahmah hna tiah Kanbalu peng mizapi ukhruaitu phu nih an thanhmi ahcun an langhter. Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling len.